Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Inut thiklak akeso kacholong abangpi Rohila Teronpi mekri buprup pen Karbi Anglong kethe kiding atum aphan se kachelang-iji aphan nangcherapdunvek tha pusi kerap kachohangpon. Ili pirthe monit atum ajat asonle klemji damji lapen mathadunji pusitame methang okpran abang mesen nangji. Methang okpran jongsi memedet pulote pirthe akangtingkuk ason mandundetji. Lasonthotsi Socheng Dhenta constituency Rongmongve police station keparlopon Nagaon district pen chekoinot Bordeka arong amekar Joyram Phangcho achor sangpi Rohila Teronpi ningkan hini an keso kepangji pen akeng dam thekthedetlo. Lapen ano kangthong akeso kacholonglok pen ajok penang an aduk donanglo. Lapen kidukdet pen ajok thetan thetan a hospital along sitame se chelangdam thekthedetlo pusi kesodet Rohila Teronpi apenan aning kiduk pen nangpachinidun. Lapen alanglitum penanso sitame dak methang local MAC mate EM Kache Rongpipi lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon man kedo Doctor Tuliram Ronghang atum aphan sitame ning keme pen se kachelang-iji aphan nangcherapdunvek tha pusi banghini ta choningri padopon. To tangte alanglitum pen kachoningri alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. Duarbagori pen nangkelo birta Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Pen men ke sangpi Rohila Teronpi. Laso keso penang an adedenglo. Mate laso keso ningkan hini anlo. Kengkam chejor un-e, keke sitame. Pen keke ta hem kedo kethakdun sitame mekri meklang sono. Kematha kaike ta ining arlo kedo. Pima putangte kengkam chejor un-e. La-anchot kali, ninu sitame kangthong. La-anchot kali, nemek sitame cherim son. Pirthe kedo pima sungpik ason. Lasi angsong sor sitame, ma sorkar sor sitame, asap o irap asonte ning sam upo pusi mathalo. Lasonsi mathalo. Pima keduk pen thedung thedung hospital sitame chelangdam thekthedetlo, kave pen keduk pen ajok. Lasi laso keso duk do sita keke de chechaklo. Mekri meklang si dodunbomlo. Keke sita. Ke osomar sitame bikrai le. Eke ta kechematha. Ning arlo. Matha sungpik ason. Solo, nesopi akleng. La do anchot. Ma labangso so dukpik. Me mane kesodet pen ajok, choklemdun-e pen ajok. Labangso so keduk so kali, ma putangte. Hem akam choklem nang. Anchot kali, lo sitame, kacharli sitame. Thekning-i pu lo kacharli sitame dolang. Dukpik ason. Lasi nesopi aphan lang te do puna dani. Nani permi. Nelimen ke Joyram Phangcho pu no. Phangcho, nanglitum kopi akeduk lapen kopi akesung si nelitum dak pherangke aphan chang nangli ha. Pini nanglitum aphan neli kepha nangkehang ke lapu helo. Je nelitum penang an akeso arjedinglo. Pu ke neli hem asorlo. Pu ke keso pen ajok. Akeng dam thekthe keso. Lasi nelitum ningkan hini lo labangso keso, keng dam thekthe keso. Ko-an keduk kesung lone. Nelitum ke sakuri bakuri puta neli ke ave. Kheti le choklem nang ta hidi longle ta ave. Lasi neli ke hajira chongdat chot lo, lasi neli somar ke bangthom lo, aklengsi abang ke 12 bosor lo arloso so. Lapen pinso so adak vam abang ke 6 bosor lo, lapen kebisi abang ke 2 bosor lo. La 2 bosor kechok oso mahang kethek pen masi labangso keso cholonglo. Labangso keso cholonglok pen aphi abangke kecheng abangke komjuri asonlo. Lapen akeng dam thekthe klemhur asonlo. Amatsi anke la arloso sokleng abang ta school dunjui titiko lapen la adavam 6 bosor pinso aso abang ta school dunjui titilo. Anke aki bisi abangke karkum aporlo, avi ave chit apor seta dam thekthe. Hala apai abang ta karkum, a-oso abang ta karkum, lasi pi pachelana seroi lasonsi do. Nangtum kurane heloving heloving adim se kelangpon apuson do ma? Nelitum kepaklang. Se kachelang damji aphan ke nelitum kehelo ta pon thekthedetlo, tangka maha kave pen ajok. La rong adung arai, pharmacy la kadokave doctor si lapu langbom. Angthek pilo klang, ta long kelang. Lake paralysis keso pusi atum ke nangthan he. Lapen penang an ke chongdat pen setame kelong an tangka ke lapusi biji dawai enbom lapulo. Ante kobangni nanglitum aphan ning keme pen nangcherap nangkachetongdun abang pu dun ma, political ahin kethe keding pen tame lapen party me rong tame lapuson se chelang ino ho pu lapuson kecherap kachetongdun ma. Labang ke avela, political pen ta ave lapen te la kethe keding atum setame nelitum aphan akerap pu ke chetheklongle la. Non ako ma ke. Ante nangtum dak Socheng Dhenta lo. Socheng Dhenta lo. Dhenta along non kikhibom Kache Rongpipi, MAC mati yamo alangliphan nanglitum ahin pen kopilo? Nelitum, neli ahin pen abang ke lapulo, nelitum mane se kachelangji aphan ta nelitum tangka ave kasiksak lapulo, lasi alangli ahin pen nelitum aphan akerap kechohangji abang ke lapulo, nelitum chersonat alangli pen akerap si kechohanglo. Tangte alangli pen tame, alangphan tame kerap chohanglo lapen party me ladak, nanglitum ladak ke Rongmongve lo ho. Rongmongve under si nanglitum puri ponpo ladak ke. Kalang. Ante tangte nanglitum hala dak kethe keding atum aphan, local kethe keding atum aphan tame nanglitum ahin pen pulo ponji. Lalo, local kethe keding atum setame lake alanglitum pen setame ahoklo pusi labangso keso ke alanglitum pen setame la ardi nangpidun asonte pusi neli ahin pen ke choningri ponlo. Kesodet abang phi abang amen. Kesodet abang epu ke neli hem asor lo, alangli amen ke Sangpi Ruhila Teronpi. Ruhila Teronpi. Lason nahok kopi ta dam-elo kadi keso abang? Dam-elo. Dam-elo. La ningkan hini arjon ke nelitum la barpi barso kedam ta lapu kiri pon loklok si keponlo. Lang di. Te non asap lo kimi muchot aphan chetheklongle lang di. Chethek ke chetheklongle la. Chetheklongle lang di. Oh, nangli chethek thek ke ha? Botro. Ante la kesodet abang phi ke nangli sopi lo ma? Neli sopi aki bisi. Ningkan ko-an ni keso? Ningkan hini. Ningkan hini. Ningkan hini angbong nanglitum kurani si kelang. Kedung kedung hospital along si kelang pon pon iklo. Kelang pon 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 la. Pon la. Ante nanglitum piak kenangsot kelang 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 ini ini kelang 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 para so para para. So pen nelitum nangphai abang ke. Neli sosodet pulo. Yo nelitum ta kethe keding atum aphan pele nerapji mene, aphan si nelitum nangtum aphan nangthan. Nangtum ladak kethe keding atum aphan kerap nangrapji mene pu kechohang pu nangtum ladak Socheng Dhenta along. MAC Kadom Kachi. Kadom Kachi. Alanglitum aphan kopilo nanglitum? Nelitum ke la, nelitum Socheng Dhenta ke la, Kache Rongpipi lo. Laso along si nelitum ta choningripo. Ta choningrilo hai jo. Choningrilo. Amatsi abang ke choningri nangkoklo nelitum ta. Mane rapek tha. Lasi nelitum ta dak la alangliphan si chokhalo. Kache Rongpipi aphan si. Lapen te ladak kadokave or Karbi Anglong ahemphu lo, ameiphu lo, Doctor Tuliram Ronghang kehai ni kebinai abangphu aphan kopilo nangtum lo? Lake la Botong yo lo, iso Ronghang ni la-an ron de. Tuliram Ronghang kehai aphan, CEM aphan nangtum ahin pen kopilo pu aphan? Lata la alangliphan ta pine ili sosodet, pine nangrapdun asonte pine ta sapso ni nangkhalo. Ta nelitum ta daksi, nelitum ta alogot asorkar ta dodun koklo kan. Mane kedamtang ta nangtum BJP sorkar ni cherapdun. Nelitum ta cherapdun thek. Cherapdun thek. Dodun thek. Ani si het Diphu ta hadak meeting ta dun thun. Dun, cherapdun. Tata Mobile ihum kanghu athengpi kachingnang. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Southern Range Forest angkang Tata Mobile ihum kanghu athengpi kachingnang. Jangmipo chiklo niphai 20 ningkan 2025 ajo porphai 6 pen karvin porphai 7 ra minute 45 apor malom Langmepi pen ihum Tata Mobile agari kanghu athengpi plengthup Kheroni anat vangbom ahut Nijang Karbi Anglong District Protection Ranger atum gari pasangdunlo. Seta sangse si kapachat chitinglaplo. Amat doubtful si nangphlungdunbom vangbomsi Thenglong arong along nep ingnangdun cheklo pusi ningjepon. Kachingnanglok agari registration number AS02DC 7647. Bangso athengpi bazar ador ke 60,000, 60,000 damji. Athengpi lake Serahu side. Thengpi athak sok abosta arthang si kepon pusi pherangke atum karju ahut nangpachinidun. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. গাড়ীটো আমি দেখা পাইছোঁ, লাংমেপি চাইডৰ পৰা আহি থকা দেখা পাইছোঁ। তো ওপৰত মানে ধানৰ বস্তা আছে গাড়ীত। তো মানে যোনটো লোড আৰু তাৰ গাড়ীৰ চাউণ্ডটো মানে অলপ ডাউটফুল হৈ গ'ল। আমি এইটো চেকিং কৰিবৰ কাৰণে তাক ছিগনেল দিছোঁ ৰখাবলৈ। আমি যিমান ছিগনেল দিওঁতে আৰু বেছিয়ে স্পীড দিয়ে। তো সেইটোত মানে আমাৰ অলপ ডাউটটো বাঢ়িছে। তাৰপিছত অভাৰটেক কৰিব চেষ্টা কৰোঁতে আৰু গাড়ীটো অলপ বেছিকৈ পলাই ফুৰিছে। পলাই ফুৰি প্ৰায় আমাৰ 6:30 বজাৰ পৰা খেদা আৰম্ভ হৈছে। আমি ধৰিব পাইছোঁ লাষ্টত 7:45। 7:45 মানতে আমি লাষ্টতে সেই কিবাত ধৰিলোঁ। থেংলং গাঁৱত বুলি আপ আছে, আপত গৈ গাড়ীটো লোড গাড়ী যিহেতু তাত ফাঁচিলে। তাৰপিছত গাড়ীটোৰ পাছত আমি চেক কৰিলোঁ, তাতে গোটেই বস্তা উঠোৱা পাছত দেখিলোঁ চন টিম্বাৰ আছে, আপোনাৰ 5 3 7 ফুটি চাইজ, চিহাৰু। যোনটো মাৰ্কেট ভেলু 60,000 মান হ'ব বৰ্তমান আমি যোনটো এইটো চাইছোঁ। বাদ বাকী এতিয়া আমি গাড়ী নম্বৰবিলাক চালোঁ, এতিয়া আমি নটিচ চাৰ্ভ কৰিম। তাৰপিছত এইটো চিজাৰবিলাক দি আছে, চিজাৰ লিষ্ট, এইটো মতে চিজাৰ লিষ্ট বনাম। তাৰপিছত এইটো আমি এটা কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰিম। চালকজনক ধৰিব পাৰিছে নেকি? নাই, নাই, চালক পলাই গ'ল। Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.